Коми нималана гудӧкасьысь Владимир Трошев да видеоблогер Генрих Немчинов сетісны ассьыныс УАЗ-сӧ Коми нима роталы. Казьтыштам, тайӧ машинасӧ ньӧбӧм могысь сьӧмсӧ чукӧртісны йӧзыс. Артистъяс кӧсйисны котыртны концертъяс ылысь грездъясын, но буханкаяс ӧні ёнджыка колӧ фронтлы. По поручению главы Республики Коми Владимира Викторовича Уйба и президента Союза промышленников и предпринимателей Республики Коми Кулакова Сергея Анатольевича собран гуманитарный груз. Здесь колёса для буханки проходимые, здесь рации, тепловизоры, каски. Вот уже ребята каски примеряют. Также бронежилеты, генераторы. Здесь есть и производство «Максиход». Друзья, мы с Генрихом Немчиновым приняли решение, что тоже хотим поддержать наших ребят. Это именную Коми роту. И отдаём народный звездолёт. Машина нуас гуманитарнӧй груз, а сэсся кутас новлӧдлыны миян боечьясӧс, а нӧшта отсалас матыстӧдны вермӧм.